Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi wasallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, arhamna bi rahmatikal wasi'ah. وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك عنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا انفعنا ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين. Alhamdulillah alamin. Kita bersyukur kepada Allah kita dapat melanjutkan siri halaqah bersama Tafsir Al-Munir setelah kita menunaikan salat fardu subuh berjamaah ya. Halaman 399 poin nomor 3. Poin nomor 3 halaman 399. Di sini pengarang mengingatkan qala al-muallif rahimahullah ba'da naqli kalami ila al-lughah al-maliziyah atau al-malawiyah. Pengarang mengatakan Allah memutuskan hukumnya dengan janji yang amat buruk. Apa maksudnya? Nah, kalau kita lihat ayat suratul Asr itu ya, ada ancaman di sana. Ada ancaman, ada ugutan. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa manusia itu terpuruk dalam kerugian. Manusia itu jatuh dalam kerugian. Kalau kita lihat di awal ya, kalau kita lihat di awal, tapi seperti yang kita sebut terjemahannya itu namanya terjemahan ya. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian. Bukan berada saja lagi ya. Kalau kita mengaji Arab, fi itu la fi khusrin, bukan berada, terpuruk, terjatuh, terbenam. Jadi apa di sini ancamannya? Allah mengancam di sini, menjanjikan bahwa manusia itu akan rugi. Tengok ya, poin 3, Allah memutuskan hukumnya, ketetapan maksudnya tuh dengan janji yang amat buruk. Apa janji itu? Janji orang itu rugi. Dia sehat, badan sehat, tak tahajud, tak ke masjid, rugi. Istri tak dididik, anak-anak dibiarkan, hanya akademiknya yang penting. Akademik mesti cemerlang. Cobalah cemerlang akademik, cemerlang Quran, cemerlang tahajud. Seakan-akan dia mencari dunia saja, habuan temporary saja, rugi. Ada dulu kisah seorang saleh, cantik kisahnya ya. Dulu dah pernah disebut dia ni mau mendirikan rumah tangga, mencari jodoh gitulah. Tapi yang cari jodohnya maknya yang cari, bukan dia yang cari. Karena kalau kita biarkan anak yang cari jodoh, anak dia ikut standar dia. Ini maknya yang cari jodoh. Tengok maknya seorang anak dara yang salehah, berkenan dia. Pendek ceritanya, terjadilah pertemuan sebelum akad nikah antara bakal istri bakal suami. Apa ditanyanya? Bukan kerja ditanyanya, bukan rumah, bukan aset, bukan degree, bukan kelulusan. Yang ditanyanya Al-Quran.
Ditanya oleh bakal suami, yang menanya istri dulu. Bakal istri tanya suaminya, berapa hafal Quran? Katanya saya hafal surah-surah lazim saja. Ditanya pula oleh suami bakal istrinya, berapa hafal Quran? Saya juz 30. Kalau surah lazim tak hafal ya, dia nak mendirikan rumah tangga, itu masalah rumah tangganya nanti. Masalah tuh. Di atas dasar apa dia membina rumah tangga kalau Quran tak ada? Lalu apa? Lalu kata suami, walaupun saya hanya hafal ayat-ayat lazim, surah-surah lazim, tapi saya berniat nak menghafal Quran juga, katanya. Ada azam. Orang beriman tu dah cakap ya, di antara kewajiban umat Al-Quran terhadap Al-Quran karena menghafal Al-Quran. Membaca wajib, mengimani wajib, meyakini wajib, memahami maksudnya wajib, mengamalkannya wajib. Jadi bakal suami tadi cakap apa? Saya hafal surah-surah lazim saja, tapi saya berniat nak hafal Quran. Lalu diperhatikan oleh istri, bakal istri, suami ini bagus nih, suami ini kalau macam ini dia punya perspektifnya bagus nih. Pendek katanya, jadilah orang tu kahwin. Bijaknya si istri ini apa dia cakap? Sekarang kita sudah menjadi pasangan suami istri. Suami wajib membimbing istri. Ajar saya hafal Quran, katanya. Suami wajib membimbing istrinya. Tolong ajar saya menghafal Al-Quran. Maka start orang itu menghafal Quran, start dengan surah Maryam. Surah yang bila dibaca ya memang mengusik ya, mengusik hati bacanya. Pendek ceritanya, startlah pasangan suami istri menghafal Quran, surah Maryam, surah Yusuf. Diringkaskan kisahnya, 2 tahun hafal Quran pasangan suami istri. Bila suami istri sudah hafal Quran, satu hari suami mau menjumpai mertuanya nak bagi tahu bahwa mereka pasangan suami istri sudah hafal Quran. Pergilah suami ke rumah mertua tanpa ikut istri, nak melapor berita gembira, kami sudah hafal Quran. Sampai di sana kata bapak mertuanya, si Allah itu anak itu katanya sebelum kawin sudah hafal Quran. Diperlukannya oleh sijil-sijil peraduan penyertaan, ini sijil-sijilnya. Subhanallah, bukan hafal Quran saja lagi, hafal Sahih Bukhari, hadis ini, hadis ini, hadis ini. Subhanallah. Kemudian si suami balik ke rumahnya, cerita sama istrinya. Rupanya adinda dari sebelum kawin sudah hafal Quran. Kenapa tidak dia kasih tahu dari awal? Dia tidak mau kasih tahu dari awal yang saya ini hafal Quran. Apa dia cakap? Saya tak kasih tahu dari awal. Kalau saya bilang hafal Quran, saya cakap hafal Quran, saya ajak abang nak hafal Quran, barangkali motivasinya rendah. Jadi saya berlakon sebagai penuntut nak diajar oleh suami Al-Quran. Dia tidak bagi tahu yang dirinya hafal Quran. Nyangku, kata suaminya. Itu hebatnya istri salehah ya. Dia tak kasih tahu, tak diwar-warkan ini anak fulan binti fulanah hafal Quran. Tidak. Subhanallah. Itu dia. Untung. Satu lagi kita dah cerita juga, ini pasangan suami istri yang baru kawin juga. Kita dah cerita. Si istri ini babnya bukan bab hafal Quran, bab masjid. Pengantin perempuan tidak membenarkan suaminya sembahyang di rumah, solat fardu. Kalau sembahyang di rumah melulu tu ya, dalam nanti kalau dia fatwa Imam Syafi'i banyak di sana menyatakan
orang tuh katanya kalau senantiasa meninggalkan sholat fardu berjamaah secara dah jadi adatnya, itu kalau dinilai secara hukum syara ada hukuman tertentu akan dijatuhkan kepada orang tuh. Boleh lihat pendapat Imam Syafi'i ya. Jadi suami si istri ini tidak dibaginya, suaminya sembahyang di rumah. Sholat fardu berjamaah mesti ke masjid sejak dari start dia kahwin. Jadi kalau pasangan suami istri, pasangan pengantin jauh dari masjid, jauh dari Quran, rugi. Innal insana lafi khusr wal asri innal insana lafi khusr. Itu maka dikatakan di sini Allah memutuskan hukumnya dengan janji yang amat buruk. Buruk lah ya, rugi. Majlisnya rugi, majlis tidak peduli dengan time salat. Time salat pun buat majlis. Kenapa tidak diejaskan? Dulu kan pernah dibuat di Brunei, dibuat majlis di masjid lepas sembahyang zuhur. Tidak terjejas zuhur, tidak terjejas asar. Ada yang buat di sini contoh dulu. Ampai ikut lagi tuh di masjid Jubli sana. Dibuatnya majlis di masjid, dibuatnya lepas zuhur, sembahyang zuhur tidak terjejas, sembahyang asar tidak tewas. Ada yang kadang zuhur tidak tentu, asar pun kalang kabut. La ilaha illallah. Wal asr innal insana lafi khusr. Dari starting perkawinannya dah tidak peduli azan, tak peduli sholat berjamaah. Macam mana nanti anak-anaknya lahir? Cucu cicit macam mana? Nah, ini katakan Allah memutuskan hukumnya dengan janji yang amat buruk. Apa itu? Rugi. Dari cara memilih jodohnya rugi, dari akad nikahnya, dari majelisnya. Itu kalau kita cerita bab majelis lah ya. Dari belajar juga begitu. Anak-anak belajar, tidak ditanamkan cinta ilmu, cinta Allah. Belajar. Ditanya anak-anak di universiti, kenapa belajar lah? Nak kerja katanya. Nak senang cari kerja. Nah, kalau kita semak pendapat mazhab Syafi'i, Imam Ghazali contohnya, kalau kamu mengajar penuntut katanya, tujuannya ingin mencari habuan keduniaan, nak kerja, nak duit, nak senang hidup, itu tujuannya belajar. Kata Imam Ghazali apa? Kamu ajar juga anak itu, kamu seperti menjual pistol kepada penyamun katanya. Nanti dia sudah ada degree, dah ada master, dah ada PhD, bukannya menegakkan agama Allah, kerjanya mencari habuan dunia. Itu kata Imam Ghazali. Wal asr innal insana lafi khusr. Inilah ancaman di sini. Allah memutuskan hukumnya dengan janji yang amat buruk. Apa itu? Rugi. Belajarnya rugi, kawinnya rugi, suaminya rugi, istrinya rugi. Ya, yang 1-2 baris ini saja sudah cukup ya. Kalau kita lihat teks Arabnya di sini ada teks Arabnya. Hakamallahu ta'ala bil wa'id syadid li'annahu hakama bil khasarati ala jami'in nas. Kalau bahasa Arabnya lebih tegas ya. Allah menjatuhkan hukumnya, janji dengan dahsyat bahwa semua manusia itu rugi. Itu maka Imam Syafi'i cakap, kalau orang tu faham apa nih suratul Asr ni, selamat hidupnya. Tengok halaman 397 yang di atas. Simak lagi kata-kata Imam Syafi'i di sana. Halaman 397, tengok di atas apa kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i rahimahullah berkata, kalau orang ramai merenung dan mengambil pakai surah ini pun memadailah bagi mereka, cukuplah jalan nak selamat. Faham dia suratul Asr, bahtera kehidupannya
tidak terombang-ambing, tidak tenggelam, tidak timbul tenggelam dalam arus era globalisasi yang gila tak menentu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita semak lagi ya, kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i rahimahullah berkata, kalau orang ramai merenung dan mengambil pakai surah ini pun sudah membadailah baginya untuk dia terhindar dari kerugian, untuk dia itu selamat. Subhanallah, hebat ya idea murabbi kita, guru kita, Profesor Dr. Wahbah Zuhaili rahimahullah. Mudah-mudahan Allah merahmatinya dalam kuburnya ya. Baik. Allah memutuskan hukumnya dengan janji yang amat buruk. Justru Allah menjanjikan kerugian kepada semua manusia. Yang tak rugi apa? Mereka yang memiliki 4 sifat atau perkara. Satu apa? Satu iman. Illal ladzina amanu. Orang beriman kalau imannya betul, dia tidak mau rugi. Dia berfikir. Kemudian amal saleh. Amal saleh itu buah pertama iman. Dia intinya iman sebenarnya, kuncinya iman. Bila imannya betul, tengoklah iman generasi awal. Tengoklah iman generasi awal. Sembahyang subuh penuh. Yang tak datang sembahyang nanti dicari, diingatkan. Dulu Al-Fadil Profesor Dr. Ustaz Abdul Samad ya, sering ceramah di Brunei, masjid-masjid Brunei. Rasulullah katanya bila nak sembahyang tu menanya, mencek sahabatnya, asyhadu fulan, asyhadu fulan, fulan ada tak, fulan ada tak? Berapa kali Ustaz Samad ceramah di masjid Jerudong pernah ya. Sebelum sembahyang dicek dulu, tengok kiri kanan, ada tak fulan, ada tak fulan. Ini kata Ustaz Fadil Abdul Samad hafizahullah, menunjukkan pentingnya solat berjamaah. Kalau kita lihat pada Quran ya, antara iman dengan solat berjamaah dah selalu disebut. Ini patutnya bagi orang mencinta masjid, dia kena hafal ayat ni. Melekat ayat ni di hatinya seperti melekatnya basmalah. Ini basmalah pun belum tentu lekat di hatinya. Orang tu kalau dia faham basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, mesti cinta masjid. Tengok ayat 189 ya, bahwa cinta masjid itu buah manis iman. Ayat 18 surah At-Taubah halaman 189. Senang ya. Kita baca serentak. Mudah-mudahan semakin lekat di hati kita ya. Halaman 189 surah At-Taubah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Halaman 18. Innama ya'muru. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innama ya'muru masajidallahi man aman. Itu juga dah cukup. Apa maknanya? Yang rajin datang ke masjid itulah yang beriman. Artinya apa? Kalau imannya berfungsi, dia mesti ke masjid. Itu maksudnya. Makna yang senang lah. Kenapa dia mau ke masjid? Dia iman. Iman kepada siapa? Amana billah. Bayangkan ya, Allah yang ngasih dia nyawa, yang ngasih dia hidup, yang menyelamatkan dirinya dan keluarganya dari COVID-19, diajak ke masjidnya, ke rumahnya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak dengar. Macam mana tu? Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Yang rajin datang ke masjid itulah yang beriman.
Innama itu artinya itulah. Beriman kepada siapa? Billah, kepada Allah. Lagi wal yaumil akhir, beriman kepada hari kemudian. Karena yang selamat, di antara yang selamat nanti di sana pencinta masjid. Kenapa? Pencinta masjid ini hari-hari dia dosanya hanyut, dosanya terpadam, dosanya diampun, dosanya diampun. Berniat malam nak ke masjid dah ampun dosanya. Melangkah ke masjid ampun dosanya. Duduk di masjid ampun dosanya. Duduk dengan ilmu lah ya. Duduk dengan ilmu. Itu perlunya ilmu. Jangan duduk-duduk saja. Duduk karena dengan ilmu. Balik rumah ampun dosanya. Subhanallah. Itu maka dikatakan dalam surah Al-Asr ini syarat nomor 1 nak meraih keuntungan aman. Amanu, iman. Iman itu melahirkan apa? Wa amilus salihah. Kuncinya iman. Bila dia beriman, dia akan beramal saleh. Bila dia beramal saleh, wa tawasau bil haq, itu buah kepada amal saleh. Wa tawasau bis sabr, buah kepada amal saleh. Amal saleh buah kepada iman. Jadi intinya iman. Intinya iman. Kuncinya iman. Subhanallah. Subhanallah. Baik, kita lihat lagi seterusnya. Kenyataan tersebut menunjukkan bahwa kejayaan terselamat dari kerugian di atas amat berkait rapat dengan sifat-sifat keimanan. Iman itulah ya. Sementara iman pula mempunyai 6 ciri. Maknanya rukun iman tuh ya. Maknanya rukun iman tuh. Ada 6 cirinya: beriman kepada Allah, malaikat, kitab, rasul, hari akhirat, qada dan qadar. Ke sana perginya. Manakala amal saleh pula melaksanakan perkara yang wajib. Kalau dalam tafsir lain amba lihat membuat yang sunat juga. Di sini dia tak sebut. Patutnya disebut. Bukan yang wajib saja. Bukan yang wajib saja. Perkara yang wajib menjauhi perkara yang maksiat dan melakukan kebaikan. Ini perincian amal saleh ini. Amal saleh itu membuat yang wajib, tambah juga di situ catatannya buat yang sunat. Menjauh perkara yang maksiat dan membuat kebaikan. Memberi nasihat. Nasihat ini wajib. Bercakap ini wajib. Bukan diam. Wa tawasau itu artinya bercakap. Ada yang bercakap, ada yang mendengar. Kalau diam saja, bukan. Subhanallah. Melaksanakan perkara yang wajib, menjauhi perkara yang maksiat dan melakukan kebaikan, memberi nasihat agar menurut kebenaran. Bil haq tuh. Apa itu? Membimbing orang lain kepada perkara-perkara yang pasti. Mati itu pasti. Hari kiamat itu pasti. Al-jannah wan nar itu pasti. Hidup besok pasti kah? Tak pasti. Hidup seminggu lagi pasti kah? Tak pasti. Mati pasti? Pasti. Siaplah untuk benda yang pasti. Jangan dirintangi oleh benda yang tak pasti. Dulu pernah hamba mendengar tazkirah di Selangor ya. Tazkirah Ramadan. Ingat lagi sekarang. Ustaz itu cakap tak banyak. Hidup besok tak pasti katanya. Mati itu pasti. Besok lusa tak tahulah. Ialahnya pasti mati. Maka fikirkanlah benda yang pasti. Kalau pergi di Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM, masuk ke masjidnya, sudah ada di sana meset bergerak. Apa dicakap?
maut tidak menunggu taubat. Masuk masjid tengok message, maut tidak menunggu taubat. Ditunggunya taubat? Tak ditunggunya. Subhanallah. Perkara yang pasti dan menggesa mereka supaya mentauhidkan Allah dan beramal dengan ajaran Al-Quran, berdakwah kepada agama Allah, memberi nasihat. Tengok di sini, menyuruh orang lain supaya melakukan perkara-perkara yang baik, melarang daripada perkara yang mungkar, wajib hukumnya. Di samping mengasihi orang lain seperti mengasihi diri sendiri. Kita lihat orang lain tuh kasihan kita, seperti kasihan terhadap diri sendiri. Di samping mengasihi orang lain seperti diri sendiri. Tengok nih kata-kata Umar bin Khattab, sangat mahalnya nih ha. Apa kata Umar bin Khattab? Ini bab nasihat-menasihat nih ya. Semoga Allah merahmati orang yang menunjukkan kepada saya kelemahan diri saya. Umar bin Khattab mengatakan, kalau teks Arabnya di sini, rahimallahu man ahda ilayya uyubi. Umar mengasih jempol. Umar melaik orang yang mau menasihati dirinya. Umar mengumpulkan pembesar-pembesar negara. Dikumpulkannya pembesar negara. Ayo tolong kritik Umar katanya. Tolong sebut kelemahan Umar. Semua bercakap. Kelemahan Umar ini, kelemahan Umar ini. Semoga Allah merahmati kamu. Karena kamu mau menegur Umar katanya. Dilayaknya di jempolnya. Orang yang mau menegur kelemahan Umar dilayak sama Umar. Unik nih Umar bin Khattab ya. Subhanallah. Semoga Allah merahmati orang yang menunjukkan kepada saya kelemahan diri saya. Apa maknanya? Umar mendoakan orang itu supaya dapat rahmat Allah karena orang itu mau menegur Umar, menyebut kelemahan Umar. Manakala maksud saling memberi nasihat supaya bersabar ialah agar sebahagian umat manusia menasihati sebagian yang lain supaya mentaati Allah. Sabar itu mentaati Allah. Yang kedua, menjauhi maksiat. Yang ketiga, sabar dalam menghadapi qada dan qadar dan menghadapi ujian. Jadi ada empat kategori sabar itu di sini. Sabar untuk berbuat taat, sabar menjauhi maksiat, sabar menghadapi ketentuan-ketentuan yang tak baik, qada dan qadar lah, macam COVID-19. COVID-19 kenapa COVID-19? Kita karena teliti selalu usah kita bercakap ya. COVID itu datang karena kerenah manusia yang tak tentu. Memang ada dalam Quran, selalu sudah disebut juga ya. Sementara Imam Fakhrul Razi rahimahullah, kalau kita baca nama ulama ya, patutnya ditulis. Kalau tak ditulis kita kena sebut. Imam Fakhrul Razi rahimahullah dalam teks asalnya ada rahimahullah. Subhanallah. Tapi dalam terjemahnya hilang. Tulis di situ ya. Imam Fakhrul Razi rahimahullah berkata, ayat ini menunjukkan bahwa kewajiban menegakkan kebenaran suatu yang amat berat. Berat. Nak cakap tu berat. Dicakap Fakhrul Razi. Cabaran dan tribulasi adalah lumrah bagi pejuang kebenaran. Bila orang tu mau bercakap, mungkin banyak yang tak senang. Itulah lumrah, kata Fakhrul Razi. Oleh itu mereka perlu diiringi dengan arahan supaya saling memberi nasihat satu sama lain. Watawasau itu, watawasau kalau orang mengaji Arab artinya jangan jemu.
Jangan kendur, jangan mundur, jangan luntur. Memang berat kerja ini. Itu kata Imam Fakhrul Razi. Mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat ya. Yang jelasnya dalam suratul Asr ini ada ancaman. Ancaman orang itu rugi. Tak ke masjid rugi, tak baca Quran rugi, tak belajar rugi, tak tahajud rugi, tak sembahyang sunat rugi, tak berzikir rugi. Kalau dia tak berzikir, kemana pergi masanya? Modal 24 jam sehari semalam. Cobalah fikir. Jam berapa dia tidur, jam berapa dia bangun. Sebelum tidur dia buat apa, bangun tidur dia buat apa. Satu hari dia buat apa. Cobalah perincikan. Itu maka ada ancaman. Jadi surah Al-Asr ini membawa ancaman berat bahwa itu rugi, suami rugi, istri rugi, anak rugi, menantu rugi, cucu rugi. Meninggallah orang itu nanti. Meninggallah dia, meninggalkan ahli keluarga yang tidak diterbiah menurut tarbiyah suratul Asr. Rugi dalam kubur. Orang yang terbaring dalam kubur, dosanya mengalir dari yang masih hidup. Kan rugi. Tapi kalau diterbiah dengan baik, istri diterbiah, suami diterbiah, anak diterbiah, menantu diterbiah sebelum melangsungkan perkawinan akad nikah, janji runding dengan menantu itu baik-baik. Cakap sama anak, kami maukan pasangan yang sekian. Kemudian follow up. Macam mana sholatnya, macam mana tahajudnya. Kata Murabbi Nablusi, patutnya pengantin baru sejak dia hidup bersama, tahajud itu diambil berat. Kata Nablusi. Karena orang tidak tahajud itu perjalanan hidupnya elemennya lari itu. Tuningnya lari itu. Apa yang dia kejar kalau dia tidak tahajud? Subhanallah. Itu maka sahabat Nabi dulu bila berjumpa satu sama lain, dua orang, sebelum berpisah mereka mesti baca suratul Asr. Mengingatkan tentang perkara ini ya. Mudah-mudahan Allah beri kita rahmat. Amin ya rabbal alamin. Kita doakan pengarang buku ini ya, dan orang yang mencetaknya juga, yang mengedarkannya juga, semua dapat abuan yang baik pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina وأرضنا وارض عنا يا كريم. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وهو أحكم الحاكمين. الله اكتب لنا كل الخير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير. واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولمن علمنا وعلمنا. اللهم اغفر للمعلمين المتعلمين واغفر للمتحبين فيك يا مجيب السائلين واغفر للمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها الأحياء منهم الأموات وارحم أموات المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين وانصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين وفي كل مكان. عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وأنزل عليهم كما أنزلت على أصحاب الفيل ترميهم حجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول يا مجيب السائلين. وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منا ومنكم.